Shalom Vracha, Shalom Shalom Lekulam, et voilà, c'est reparti, nous revenons dans notre étude donc de Mesilat Yesharim, et nous sommes toujours dans le 19e chapitre, Bebeur Chelke HaChassidut, et nous revenons donc dans la suite, nous sommes en train de vérifier la dimension de Ahava. Hier, on a expliqué qu'est-ce que cela voulait dire, la Ahava. Univer ata anfe ahava em shelosha shezacharti ad-devekut as-simcha ve'akin'a. Et le Ramchal va commencer par la dimension de dvekut. Ad-devekut. Comment est-ce qu'on pourrait traduire la dvekut? Eh bien, je dirais l'attachement. Ad-devekut hu sheye libo shel ha'adam mitdabek kol kach bishmo yitbarach עד שכבר יסור מלפנות והשגיח, אל שום דבר זולתו. Dit le Ramchal, il faut que tu arrives à cet état où, eh bien, en fait, chaque pensée, chaque réflexion te rattache à lui. זה הדבקות. והוא מה שבא עליו המשל בדברי שלמה, הילד האבים ויעלת חן, דדיה ירבוך בכל עת באהבתה תשגה תמיד. ובגמרא אמרו זיכרונם לברכה, אמרו עליו על רבי אלעזר בן פדת שהיה יושב ועוסק בשוק העליון בציפורי ועוסק בתורה וסדינו מוטל בשוק התחתון של ציפורי. C'est-à-dire qu'on parle de quoi? On dit on a des méchalim, que ce soit dans Michelet ou alors dans le Talmud, dans le traité de Hérouvine, on nous parle de gens qui arrivaient à être totalement en contact avec Akadosh Baruch Hu, alors que, a priori, ils étaient occupés à faire autre chose. Mais la dimension de Dvekut, c'est que, en fait, dans chaque chose que tu fais, tu arrives à le rattacher à Akadosh Baruch Hu. Veine, tachlit hamida azot hu, להיות האדם מתדבק כך אל בורו בכל עת ובכל שעה. אמנם לפחות בשעת העבודה, אם אוהב הוא את בוראו, ודאי שיהיה לו דבקות הזה. ברור, la base de la base de la base, c'est que pendant qu'il est en train de faire Avodat Hashem, une mitzvah, une étude, qu'il soit d'avec Bakadosh Baruch Hu, ça c'est la base de la base. Mais ça j'ai envie de te dire, il y a des gens, je ne sais pas si vous les connaissez, il y a des gens, ils sont en train de faire la tfila, et comme ils la connaissent par cœur, la tfila, des fois c'est les enfants au GAN, des fois c'est l'homme échané. Je vais vous donner un exemple. Ma fille Hélène. C'est-à-dire, ma fille Hélène, elle a appris le Birkat Amazon à l'école. Maintenant, elle n'a pas envie vraiment de se concentrer quand elle fait Birkat Amazon, de prendre le livre et tout. Alors à chaque fois qu'elle doit faire Birkat Amazon, tu la vois se balader dans toute la maison, en train de faire comme ça, et de réciter son Birkat Amazon. Bon, kol hakavod que ma fille elle fait Birkat Amazon, mais zélo Birkat Amazon mamash. Où elle est la dvekut? Bon, tu me diras, elle a 7 ans, donc ça passe. Mais prends un état plus âgé. Mon autre fils, qui fait cette fila, mais au moment où il fait cette fila, ou Birkat Amazon dans le livre, il pense à tout ce qu'il peut penser, sauf son Birkat Amazon. Bon, là, je prends l'exemple de mes enfants, c'est pour ne pas parler de moi, hein. Mais on sait tous très bien que quelqu'un qui va à l'aéroport pour prendre l'avion, eh bien, juste avant de prendre l'avion, c'est très, très, très important, avant de partir de chez soi, de faire mincha. Pourquoi? Eh bien, pour qu'il se rappelle de tout ce qu'il a oublié de mettre dans sa valise, bien sûr. Eh bien, oui, parce que quand on fait la tfila, on pense à quoi? Hein? À tout, sauf à la tfila. Eh bien, évidemment, nous dit le Ramchal, c'est la base de la base. Quand tu fais ta avodat Hashem, que tu sois d'avec Hashem. Après, ce sera quand tu vas au travail, quand tu vas au parc, et ainsi de suite. Alors, à ce moment-là, tu seras d'avec Hashem Ba'akol. Mais il est évident que dans un premier temps, Dvekut Hashem, c'est au niveau Pashut. Bien évidemment. ובירושלמי אמרו רבי חנינא בן דוסה היה עומד ומתפלל ובא חברבר והקישו ולא הפסיק תפילתו, סליחה. אמרו לו תלמידיו, רבי, לא הרגשת? ואמר להם, יבוא עליי, מתוך שהיה ליבי מכוון בתפילה, לא הרגשתי.
Donc on parle ici dans les Yerushalmi Rabbi Hanina ben Dosa qui a été piqué par une bête pendant qu'il était en train de faire sa tefila et il a fait comme si de rien n'était. Et ses élèves lui ont demandé Bémet le Irgashta. Il dit non, j'étais en train de faire ma tefila, j'étais tellement concentré que Bémet le Irgashti. On raconte comme ça, là, il faut que je vous dise, on raconte comme ça sur Rabbi Israël Mimojitz. Rabbi Israël Mimojitz, Rabbi Mimojitz, Baal Echal HaNegina, Gdolé HaChassidut, la musique prend une place prépondérante chez Mojitz. Bekitsour, on raconte que lorsqu'il a dû subir une intervention et une amputation de la jambe à Varsovie, eh bien, au moment où le médecin était en train de l'amputer, et pratiquement sans anesthésie, eh bien, lui, il était en train de chanter et d'inventer le nigun qu'on a l'habitude de chanter chez les Ashkenazim à Seuda Shlishit. Mizemor leDavid, Hashem Elohim Erasa. Et on raconte que Bémet, au moment où il se fait couper la jambe, il chante ça, il ne se rend pas compte. Et que ses élèves sont en larmes, et qu'à la fin, une fois que l'opération est terminée, il demande comment ça va, Rabbi? Il dit, bah alors quoi, ça n'a pas commencé? Ah, c'est déjà fini? Tov, nous, c'est dvekout extraordinaire. ועל הדבקות הוזהרנו בתורה פעמים רבות, לאהבה את השם אלוהיך וכולי, ולדוף כבו, ובו תדבק, ובו תדבקון. ודוד אמר, דבקה נפשי אחריך. ועניין כל אלה הפסוקים אחד, שהוא הדבקות שהאדם מתדבק בו יתברך, שאינו יכול להיפרד ולזוז ממנו. ואמרו זיכרונם לברכה, אמר רבי שמעון בן לקיש, בשלוש לשונות של חיבה, חיבב הקדוש ברוך הוא את ישראל, ואנו למדים וכולי בדביקה, בחשיקה ובחפיצה. והם ממש ענפי האהבה העיקריים, והיינו תשוקה שזכרתי, והדבקות, והנחת והעונג והמצווה, הנמצא בעסק עניינם של הנאהב. Donc la dvekout, c'est celui qui se connecte, j'ai envie de dire, à Akadosh Baruch Hu à chaque instant de sa vie. Alors, on se rappelle que Bémet, Inyané à Chassidut, la dvekout, c'est pour la Chassidut, c'est pas pour tout le monde. Aval ou botidbak, c'est une mitzvah. Donc, qu'est-ce que ça veut dire? Eh bien, ça veut dire que tsarich leidabek bemidato shel Akadosh Baruch Hu afilu ktsat. C'est-à-dire que même si là on parle de Midat Chassidut et que c'est pas pour tout le monde, il y a quand même une dimension de Dvekout petite que chaque juif doit quand même avoir. Donc voilà, on a parlé de la Dvekout, maintenant à Simcha. Hasheni ou à Simcha. והוא עיקר גדול בעבודה. והוא מה שדוד מזהיר ואומר, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, לפניו ברננה. היי דילי די דילי די די די, היי די דילי די דילי די, היי דילי די דילי די די די, דילה די די. עבדו את השם בשמחה. ואומר צדיקים ישמחו, יעלצו לפני אלוהים ויסיסו בשמחה. ואמרו אבותינו, זיכרונם לברכה, אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה של מצווה. Donc la simcha est un tenant fondamental pour la relation à Kadosh Baruch Hu. Efshar, c'est pas possible d'être connecté à Dieu quand tu es atzouv. Nous dit Rabbi Nachman de Breslav, mitzvah gedola, להיות בשמחה מתי? תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. שאלה גדולה נשאלת. שאלה גדולה נשאלת, une grande question qui a été posée chez les chassidim de Breslau. Mais d'où ça vient cette mitzvah gedola להיות בשמחה תמיד? Et on peut comprendre des paroles de Rabbi Nachman, quelque chose de fantastique. La Torah, c'est 613 mitzvot. Il y a 3 mitzvot pour lesquels il vaut mieux mourir que de les transgresser. Le meurtre, les relations interdites, la avodah zara, l'idolâtrie. Mais donc ça veut dire que pour les 613 autres, eh bien, il vaut mieux vivre. Il vaut mieux vivre quoi qu'il arrive. Et donc, il y a des mitzvot, 613 autres, eh bien, tout simplement, qui sont plus importantes que la mort.
Et que donc, si jamais tu emportes ta foi, eh bien, tu dois transgresser ces mitzvot pour vivre. Donc, ça veut dire quoi? Ça veut dire que la vie est plus importante que 13 mitzvot. Et quand on comprend les paroles de Rabbi Nachman qui nous explique que si tu rentres en dikaon, si tu rentres en dépression, marashrora comme il appelle ça, eh bien ça peut t'amener finalement à avoir des pensées terribles de suicide. Et donc il te dit mitzvah gedola liot besimchat tamid pour ne pas te suicider. Et c'est gadol puisque ça vaut 612 autres mitzvot. Donc Bémet, à Simcha, c'est un tenant. Il y a des gens qui sont très religieux, mais qui sont pas du tout heureux, pas du tout joyeux. Et les gens, à chaque fois qu'ils doivent faire une mitzvah, ça les rend tristes. C'est chaval. C'est chaval meod. Il y a des gens, ça les rend nerveux. Ça, il faut travailler là-dessus. Mais il y a des gens, ça les rend tristes. Je dois mettre des manches 3/4 parce que j'ai envie de respecter les lois de la tzniut, et ça me rend triste parce que tout le monde est en t-shirt et... Chaval. Chaval. Tu comprends pas Eze simcha d'être selon ce qu'Akadosh Baruch Hu il attend de toi? Eze simcha. Imagine-toi un enfant qui fait ce que ses parents ils attendent de lui. Et quand il rentre à la maison, les parents, et l'enfant, il voit le regard de ses parents tellement plein d'amour et de simcha que leur enfant a fait exactement ce qu'ils attendaient de lui. Ben, c'est extraordinaire. Donc il y a vraiment un travail à faire sur le fait d'être besimcha. הנה. ועל הפסוק שזכרנו למעלה, עבדו את השם בשמחה, אמרו במדרש, אמר רבי אייבו, כשתהיה עומד להתפלל, יהיה לבך שמח עליך, שאתה מתפלל לאלוקים, שאין כיוצא בו, כי זאתי השמחה האמיתית, שיהיה ליבו של אדם עלז, על שהוא זוכה לעבוד לפני האדון יתברך, שאין כמוהו, ולעסוק בתורתו ובמצוותיו, שהם השלמות האמיתית והעיקר הנצחי. On est au mois d'août, les amis. Combien on a eu des problèmes avec nos enfants et avec nous? Que j'ai envie d'aller à la plage, que j'ai envie de m'habiller pas tzniout, et ainsi il fait trop chaud. Genre, j'ai pas envie de mettre mes tzitzit, ça me gratte, ça me fait trop chaud. Rabotai. Aznachon, t'auras pas eu chaud pendant 5 minutes. Mais qu'est-ce que c'est 5 minutes? Alors que tu as pu, au contraire, être en contact avec l'éternité. Tu es en contact avec Akadosh Baruch Hu, tu fais exactement ce qu'il attend de toi. Tu remplis ton rôle dans ce monde. Ah, c'était plus important de ne pas avoir chaud pendant 5 minutes. Nous, bémet. וכל מה שזוכה האדם להיכנס יותר לפנים בחדרי ידיעת גדולתו יתברך, יותר תגדל בו השמחה, ויהיה ליבו שש בקרבו. ואומר, ישמח ישראל בעושיו, בני ציון יגילו במלכם. ודוד, שכבר הגיע אל המעלה הזאת, שיעור גדול, אמר, יערב עליי שיחי, אנוכי אשמח בה. ואמר, והבואה אל מזבח אלוקים אל שמחת גילי, ועודך בכינור אלוקים אלוהי, סליחה. ואמר, תרננה שפתיי, כי אזמר לך נפשי אשר פדית. והיינו כי כל כך הייתה מתגברת בקרבו השמחה, שכבר התלהטות נפשו שהייתה מתלהטת בשמחתה לפניו, הוא מה שסיים ונפשי אשר פדית. ומצינו שנתרעם הקדוש ברוך הוא על ישראל מפני שחיסרו עיני זה בעבודתם, הוא שנאמר, pourquoi est-ce que Dieu nous envoyait en exil? תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב. ודוד לפי שראה את ישראל בעת התנדבם על בניין הבית שכבר הגיעו למעלה הזאת, התפלל עליהם שתתקיים המידה הטובה בהם ולא תסור. הוא מה שאמר, ואתה עמך הנמצאו פה, ראיתי בשמחה להתנדב לך. אדוני אלוהי אברהם, יצחק וישראל אבותינו, שמרה זאת לעולם ליצר מחשבות לבב עמך, ואכן לבבם עליך. רבותיי, השמחה, je vais faire une seconde
d'intermède. Je veux juste vous dire que vous savez exactement qu'est-ce que ça veut dire, tout ce qui vient de se passer là maintenant. Vous êtes censé être assis ici et ne pas parler. Tant pis pour vous. Nous pouvons reprendre. Oui, parce que mes enfants décident de rester là où moi je fais le chiour. Donc la moindre des choses, c'est d'être en silence. Ah, on me demande ici en régie, mais pourquoi tu fais le chiour dans le salon? Pourquoi tu ne vas pas dans la chambre? Eh bien, tout simplement parce que les chambres ne sont pas rangées. Donc, je ne vais pas me mettre en faire un chiour alors que vous n'avez pas rangé vos chambres. Ah, pourquoi toi, tu n'y vas pas? Parce que maintenant, tu ne passes pas derrière la caméra. Non, même en rampant, parce que ça fait rigoler tout le monde. Donc maintenant, vous vous asseyez, vous mangez et vous vous taisez bevakasha. Donc, on parlait donc de la simcha. Mais j'aimerais qu'on revienne 2 secondes un petit peu plus en profondeur de pourquoi la shrina, elle ne peut pas résider chez quelqu'un qui n'est pas besimcha. Pourquoi est-ce que la présence divine ne peut pas résider chez quelqu'un qui n'est pas besimcha? Nous dit le Rav Kook dans Enaya, dans son commentaire de Masechet Brachot, que la raison pour laquelle la shrina ne peut pas résider sur quelqu'un qui n'est pas besimcha, c'est parce que la shrina vient dévoiler, eh bien, tout simplement, la volonté du tov absolu, du émet absolu. Très bien, je vais vous demander une toute petite seconde. Voilà, je les ai chassés. Tout ira mieux. Très bien, on va pouvoir continuer. Donc, la shrina, c'est le dévoilement du divin à la créature. Le créateur se dévoile à la créature. Eh bien, pour cela, c'est une rencontre avec l'idéal, une rencontre avec le émet absolu. Et le émet absolu, il n'est pas malheureux. Car Kadosh Baruch Hu, il est le bien par excellence. Donc, si toi, tu es Betsar, alors comment tu veux que ça marche? À ce moment-là, la question qui peut se poser, c'est comment ça se fait qu'il y a des prophètes qui ont reçu la prophétie, une prophétie malheureuse, une prophétie de destruction? Eh bien, il faut bien faire la différence entre la douleur et la tristesse. La douleur n'est pas forcément la tristesse. La douleur de la destruction, quand on sait qu'elle vient d'Akadosh Baruch Hu et qu'on sait pourquoi, parce que Dieu nous l'a dit, ça ne nous rend pas forcément triste. Parce qu'on sait qu'est-ce qu'il va falloir faire pour corriger tout cela. Donc on a dit Advekut ve'asimcha. Et maintenant, הענף השלישי הוא הקנאה. שיהיה האדם מקנא לשם קודשו, שונא את משנאיו ומשתדל להכניעם במה שיוכל, כדי שתהיה עבודתו יתברך נעשית וכבודו מתרבה. והוא מה שאמר דוד עליו השלום, הלא משנאיך השם אשנא, ובהתקוממך את קוטט תכלית שנאה שנאתים וכולי. ואליהו אמר, כנו קינאתי להשם צבאות וכולי. וכבר ראינו למה זכה בעבור קנאתו לאלוהיו במאמר הכתוב תחת אשר קינא לאלוהיו ויכפר על בני ישראל, זה פנחס. וכבר הפליגו חכמינו זיכרונם לברכה לדבר במי שיש בידו למחות ואינו מוחה, וגזרו דינו להתאפס בעוון החוטאים עצמו. הקנאה. Alors normalement c'est pas bien la kina, mais là on parle de kinat Hashem Tsevaot. On parle de la vengeance pour Dieu. C'est-à-dire, c'est quoi? C'est quelqu'un qui ne peut pas supporter quand on fait honte à Kadosh Baruch Hu, quand on se moque de sa Torah, quand on tourne en dérision tout ce qui est en rapport avec la Kedusha. Mais il y a des gens, c'est pas possible. Et ils se sentent obligés de réagir. Alors évidemment, comment est-ce qu'on réagit? Il ne s'agit pas ici d'être violent, il ne s'agit pas ici de mal parler ou quoi que ce soit. Mais il s'agit de ne absolument pas laisser passer ça sous silence. C'est pas possible. Kinat Hashem. Comme Pinchas, alors lui, ça a été un événement violent parce qu'il n'y avait pas le choix. Mais ça peut être tout simplement comme le Rav Kook. Le Rav Kook, quand il était Rav à Yafo,
Eh bien, on vient de lui dire qu'il y a un des hommes de la ville qui a ouvert son commerce pendant Shabbat. Et tout le monde est en train de dire, ah, qu'est-ce qu'il a fait? Il a ouvert son commerce pendant Shabbat. Oui, vous imaginez à l'époque, Tel Aviv. Et ils disent, Rav Kou, va. Il dit, on y va, mais à une condition, vous n'avez pas le droit de parler et vous faites exactement ce que moi je fais. Tout ce que moi je fais, vous faites. Et donc le Rav vient avec donc plein de ses élèves, des gens de Yafo, et il se dirige vers le magasin de ce juif qui a ouvert. Et lorsqu'ils arrivent devant, rien qu'il l'a vu arriver de loin, il a vu le Rav Kook arriver, il est déjà tout blanc, il est très mal à l'aise. Et le Rav Kook arrive et il se tient devant lui et lui dit Agit Shabbos, Shabbat Shalom. Il regarde les gens derrière lui, il lui avait dit, faites comme moi. Il dit, Git Shabbos, Shabbat Shalom. Il n'a rien dit d'autre que le juif a répondu, mais enfin Rav, vous savez, j'avais pas envie d'ouvrir, mais c'est très compliqué, tout ça, pendant ça, je sais pas quoi faire. Et le Rav Kook le regarde, encore une fois, lui serre la main et lui dit, Shabbat Shalom. Et chacun passe et lui dit Shabbat Shalom. Et c'est où? Et ils s'en vont. C'est ce Shabbat Shalom qui lui a fait faire tchouva. Il a fermé son magasin. Il est venu à la Tfilat Mincha. Il n'a plus jamais réouvert. Kinat Hashem. Mais pas forcément par des moyens violents. וכבר הפליגו חכמים זיכרונם לברכה לדבר במי שיש בידו למחות ואינו מוחה וגזרו דינו לתפס בעוון חוטאים בעצמו. Celui qui à l'occasion de réagir ne réagit pas, eh bien il risque de tomber lui-même plus tard dans l'erreur. ובמדרש איכה אמרו היו שריה כאיילים, מה האיילים הללו בשעת שרב הופכים פניהם אלו תחת אלו, כך היו גדולי ישראל רואים דבר עבירה והופכים פניהם ממנו. On peut connaître l'histoire de Kamsa et Bar Kamsa, où tous les Chachamim étaient présents dans la salle où on a fait honte à Bar Kamsa. Et ils n'ont rien dit. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תבוא השעה ואני אעשה להם כן. וזה פשוט, כי מי שאוהב את חברו, אי אפשר לו לסבול שיראה מכים את חברו, או מחרפים אותו, ובוודאי שיצא לעזרתו. גם מי שאוהב שמו יתברך, לא יוכל לסבול לראות שיחללו אותו, חס וחלילה, ושיעברו על מצוותיו. והוא מה שאמר שלמה, עוזבי תורה יללו רשע, ושומרי תורה יתגרו בם. Tu aimes ton prochain, tu vois qu'il est maltraité, tu vas l'aider. Tu vas pas laisser comme ça. Tu vois qu'on se moque de lui, tu prends sa défense. Et bien pareil, a fortiori pour Akadosh Baruch Hu. כי אותם שמהללים רשע ברשעתו ולא יוכיחו על פניו מומו, הנה הם עוזבי התורה ומניחים אותה שתתחלל חס וחלילה. אך שומריה המתרסקים להחזיקה ודאי שיתגרו בם, לא יוכלו להתאפק ולהחריש. ואמר הקדוש ברוך הוא אל איוב, חפץ עבירות אפיך, חפץ עבירות אפיך, סליחה, וראה כל גאה והשפילו, ראה כל גאה הכניהו, והדור רשעים תחתם תמנם באפר יחד, פניהם חבוש בתמון. כי זהו תוקף האהבה שיוכל להראות מי שאוהב את בוראו באמת, ואומר אוהבי השם שונאי רע. בסדר? והנה, maintenant qu'on a expliqué cela, והנה, ביארנו עד הנה החסידות. מה שתלוי במעשה ובאופן העשייה. נבהר עתה התלוי בכוונה. וכבר דיברנו גם כן, למעלה מעניין לשמה ושלא לשמה, למדרגותיהם. אמנם ודאי שמי שמתכוון בעבודתו לתאר נפשו לפני בוראו, למען תזכה לשבת את פניו בכלל הישרים והחסידים, ולחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו ולקבל את הגמול אשר בעולם הבא, לא נוכל לומר שתהיה כוונה זו רעה, אכן לא נוכל לומר גם כן שתהיה יותר טובה, כי עד שהאדם מתכוון לטובת עצמו, סוף סוף עבודתו לצורך עצמו. Et Ramchal, maintenant on va parler un petit peu de la kavana. Il ne s'agit pas simplement de parler de Ofen Asiya, de la façon dont on réalise
la Avodat Hashem, pour Midat HaChassidut, mais il y a également la Kavana. La Kavana, si elle est pour me faire me sentir mieux, bah, c'est pas mal, mais c'est pas le top. הכוונה האמיתית המצויה בחסידים אשר טרחו והשתדלו להשיגה הוא שיהיה האדם עובד רק למען אשר כבודו של האדון ברוך הוא יגדל וירבה. Dans la yeshiva du Ramchal, il y avait une takana comme quoi on n'avait pas le droit de faire quoi que ce soit pour le tikkun atzmo, pour corriger ses problèmes. Tout ce qu'on faisait, toute notre étude, c'était pour l'agdil et shmo shel HaKadosh Baruch Hu. Il faut être au niveau. Il faut être au niveau. וזה יהיה אחר שיתגבר באהבה אליו, יתברך, ויהיה חומד ומתהווה על הגדלת כבודו, וכשמצטער על כך, על כל שימעט ממנו. כי אז יעבור עבודתו לתכלית זה, שלפחות מצידו יהיה כבודו יתברך מתגדל, ויתהווה כל שאר בני האדם יהיה כמו כן, ויצטער ויתנח על מה שממעטים שאר בני האדם. Donc quelqu'un qui arrive à cette dimension que sa kavana c'est uniquement dans toute chose de la Agdil et Shmo shel HaKadosh Baruch Hu. וכל שכן על מה שממעט הוא עצמו בשוגג או באונס או בחולשת הטבע אשר קשה לו להישמר מן החטאים בכל עת כעניין הכתוב אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא ודבר זה בהרו בתנא דאליהו זכור לטוב אמרו כל חכם מישראל שיש בו דבר תורה לאמיתו ומתנח על כבודו של הקדוש ברוך הוא ועל כבודם של ישראל כל ימיו מתהווה ומצר לכבוד ירושלים ולכבוד בית המקדש ולישועה שתצמח בקרוב ולכינוס הגלויות לרוח הקודש בדבריו וכולי. En fait, si tu es באמת מתכוון לתיקון עולם במלכות שדי, eh bien ça englobe dedans כוונת בניית המקדש וקיבוץ גלויות et le fait d'être quelqu'un de bien, tout ça, ça vient ensemble. נמצאת הלמד שזאתי הכוונה המעולה שהיא רחוקה לגמרי מכל הנעת עצמו. C'est ça la véritable intention. pas pour toi. ואינה אלא לכבודו של מקום ולקידוש שמו יתברך המתקדש בבריאותיו בשעה שעושים רצונו. ועל זה אמרו איזהו חסיד המתחסד עם קונו. בסדר? C'est très compliqué évidemment. אבל מה לעשות? Il y a une, j'hésite à vous le dire, mais il y a un enseignement terrible du Sefer HaZohar, Bechelek Gimel, Be'amud Resh Pe Aleph, qui nous dit la chose suivante. Il dit, on a vu beaucoup de gens dans le peuple juif, qui sont restés en exil. Et le Zohar, il pose la question, comment ça se fait qu'il y a des juifs qui restent en exil? Il dit Kem choshvim al tovat atzman. Évidemment, on ne parle pas des gens qui ne peuvent pas, hein, je rappelle. Mais il y a des gens, j'en ai rencontré cet été, qui m'ont dit on ne vient pas en Israël parce que c'est compliqué, c'est quand même plus facile de rester en France. Au-delà du fait que c'est complètement faux, mais je vois mon kiff personnel. Raval Malasot, Akadosh Baruch Hu, il veut que tu sois là. והנה החסיד הזה מלבד העבודה שהוא עובד במעשה מצוותיו על כוונה הזאת, בסדר? au-delà de cela, הנה ודאי צריך שיצטער תמיד צער ממש על הגלות ועל החורבן. זה ce qu'on appelle תיקון חצות, מצד מה שהם גורמים מיעוט כביכול לכבודו יתברך. Celui qui a atteint ce niveau-là, il doit être aussi non seulement מכוון לתיקון, אבל מצער de ce qu'il n'y a pas encore מתוקן. C'est ce qu'on appelle les gens qui se lèvent ועושים תיקון חצות, parce qu'ils sont tristes, véritablement, ils ressentent la douleur de la Shekhinah et du Beit HaMikdash. On m'a demandé un jour, est-ce qu'il faut se réveiller pour faire Tikkun Chatzot? Et j'ai répondu de manière un peu humoristique que si tu as besoin de te mettre un réveil pour te réveiller pour Tikkun Chatzot, qu'on dirait que tu n'es pas au niveau de faire Tikkun Chatzot. Il faut bien ressentir la douleur de la Shekhinah et pas simplement se la jouer religieux et faire Tikkun Chatzot. צריך להתאבות לגאולה, לפי שבה יהיה עילוי לכבוד שמו יתברך,
והוא מה שאמר תנא דבי אליהו שהבאנו למעלה, הוא מתהווה ומצר לכבוד ירושלים, והתפלל תמיד על גאולתן של ישראל והשבת כבוד שמיים לעילוי. ברור, ברור. הנה, נודי לתלמיד במסכת שבת, אמר, כן, עונון רבי יהושע בן לוי, כל העונה אמן יהי שמי רבה בכל כוחו. Alors, אפילו גזר דין של 70 שנה קוראים לו. מה זה בכל כוחו? אין פירושו שהוא צועק. Ça veut pas dire, c'est quoi, il dit יהי שמי רבה, il doit crier le plus fort possible. Non, c'est pas ça. אלא dans toute sa kavana. Et à ce moment-là, cette gzar din de 70 shnot galout, eh bien, elle peut s'arrêter. Parce que Yigdal sera Vitkadash Shemei Rabba. Comment? Besof Galout. Comment est-ce que le nom de Dieu peut grandir quand Israël termine son exil? Ve'im yomar adam mi ani u ma ani safun sheitpalel al hagalut ועל ירושלים המפני תפילתי יכונסו הגלויות ותצמח הישועה תשובתו בצידו כאותה ששנינו לפיכך נברא האדם יחידי כדי שכל אחד יאמר בשבילי נברא העולם. Mais c'est quoi cette anava de Baal? Quoi, bémet, parce que moi je vais prier, alors ça va changer quelque chose? Mais oui, oui, chaque homme doit se dire, c'est pour moi que le monde a été créé, donc j'ai moi-même une influence sur le monde, Rabotai, évidemment. וכבר נחת רוח ולפניו יתברך שיהיו בניו מבקשים ומתפללים על זאת ואף שלא תעשה בקשתם מפני שלא הגיע הזמן. Il dit, c'est déjà le simple fait qu'un Israël il demande la Géoula, c'est déjà un grand nachat, un grand bienfait pour Akadosh Baruch Hu. T'imagines, maintenant qu'il a décidé de réaliser cette bakasha. Mais chez Loïg Yazman, à l'époque du Ramchal, c'était pas encore le moment. Oh, mais c'est un chéier. Il est un massou et chelaem, Akadosh Baruch Hu sameach beze. ועל היעדר זה הדבר התרעם הנביא, וירא כי אין איש והשתומם כי אין מפגיע. ואמר והביט ואין עוזר והשתומם ואין סומך. Enfin, tous ces juifs בחוץ לארץ דתיים qui prient pour quoi? Pour avoir une bonne parnoussée, pour avoir un bon shidduch, pour avoir un bon mariage pour leur fils, pour avoir une bonne yeshiva, et qui prient pour avoir une bonne parnassa pour acheter une maison dans le sud de la France. Mais Ribono shel Olam, tu ne dois pas prier pour ça. Tu dois prier pour revenir en Israël, tu dois prier pour revenir en Géoula. Ça y est, la Géoula elle a commencé, pourquoi t'es pas là? Ve'amar Tzion hi doresh en la. T'imagines? Tzion hi doresh en la. C'est pas shoot. Aujourd'hui, bon Hashem, Tzion est Meléa. Mais il y a des gens qui sont encore en train de ne pas être doresh Tzion. Comment tu peux faire Midat Chassidut quand tu te complais dans la galoute? C'est pas possible. ופרשו זיכרונם לברכה מכלל דבעיה דרישא, הרי כאן שחייבים אנחנו בזה, ואין לנו להיפטר ממנו מיעוט כוחנו, כי על כל יוצא בזה שנינו, ולא עליך המלאכה לגמור, אבל והיא אתה בן חורין להיבטל ממנה. או בולו, comme ça. בסדר? C'est bizarre parce que dans le langage ici du Ramchal, alors qu'on est en plein Midat Chassidut, on a l'impression que le Ramchal nous parle de manière chova, obligatoire. Obligatoire? Le Rashba nous explique que de la même façon que dans la soukha, il faut un troisième mur au moins un petit peu, eh bien, un petit peu de chassidut, chacun doit avoir quand même. Et dans ce un petit peu de chassidut, eh bien, il y a ça. Il y a cette kavana qu'on doit quand même avoir un petit peu, tous. Chez dans la tfila également, on doit avoir une pensée quand même pour la shrina à la galoute, ne serait-ce qu'un petit peu. Alors pas forcément tout le monde se levait à Tikkun Chatzot, mais quand on fait la tfila, et on dit V'techezena enenu b'shuvcha l'tzion berachamim, eh bien on doit avoir ceci un petit peu comme kavana. Ve'amar od, slicha, an-navi, slicha, ve'amar od an-navi, en menael la mikol banim yalada, ve'en machazik beyada mikol banim gidela. ואמר כל הבשר חציר וכל חסדו כציץ השדה ופרשו זיכרונם לברכה שכל חסד שעושים לעצמם הם עושים לטובת נפשם ולהנאתם ואינם מתכוונים לכוונת השלמה הזאת. Donc אין מה לעשות,
être égoïste, c'est permis, mais c'est pas l'idéal du judaïsme et tu ne deviendras pas chassid avec ça. ולא מבקשים על עילוי הכבוד וגאולתן של ישראל, שהרי אי אפשר לכבוד העליון להתרבות, אלא בגאולתן של ישראל ובריבוי כבודם, שזה תלוי בזה באמת. כמו שכתוב בתנא דבי אליהו שזכרתי, ומתענח על כבודו של הקדוש ברוך הוא ועל כבודם של ישראל, נמצאת למד ששני דברים יש בעניין אחד. הכוונה בכל מצווה ועבודה שתהיה לעילוי כבודו של המקום, ומה שבריאותיו עושים נחת רוח לפניו. ועוד הצער והבקשה של העילוי הכבוד הזה, שיעשה בשלמות בעילוי כבודם של ישראל ושלוותם. Dit le Ramchal, maintenant je peux te dire qu'il y a deux dimensions qui font partie de la même chose, Kvod Hashem et Kvod Israël, Chadhem. Donc quand tu pries pour Kvod Hashem, tu pries aussi pour Kvod Am Israël. Et inversement proportionnel. ואומנם עוד עיקר שני יש בכוונת החסידות, והוא טובת הדור. שהנה ראוי לכל חסיד שהתכוון במעשיו לטובת דורו כולו, לזכות אותו להגן עליהם, והוא עניין הכתוב אמרו צדיק כי טוב כי פרי מעליהם יאכלו, שכל הדור אוכל מפירותיו. וכן אמרו זיכרונם לברכה, היש בעץ, quand Moshe a envoyé les Bnei Israël en terre d'Israël, il a demandé est-ce qu'il y a un arbre, quoi, comme s'il n'y avait pas d'arbre. Non, האם יש מי שמגן על דורו כעץ, ותראה שזהו רצונו של מקום שיהיה חסידי ישראל מזכירים ומכפרים על כל שאר המדרגות שבהם, והוא מה שאמרו זכרונם לברכה בלולב ומיניו יבואו אלה ויכפרו על אלה, שאין הקדוש ברוך הוא חפץ באובדן והרשעים, אלא מצווה מוטלת על החסידים להשתדל לזכותם ולכפר עליהם, וזה צריך שיעשה בכוונת עבודתו וגם בתפילתו בפועל, דהיינו שיתפלל על דורו לכפר על מי שצריך כפרה, להשיב בתשובה מי שצריך לה, ולמד סנגוריה על הדור כולו. Ça c'est le tzaddik, son rôle, c'est pas de prier qu'il n'y ait plus de réchaïm, enfin que les réchaïm meurent tous, mais c'est de prier pour réussir à les faire changer, à les aider à faire tchouba. On raconte ça sur Rabbi Zeira, sur Rabbi Zeira qui était tout le temps à côté des brigands de Tveria. Mais grâce à eux, ils faisaient tchouba. Ils ne le savaient pas, mais une fois que Rabbi Zera est mort, ils sont venus voir tous les élèves de Rabbi Zera en demandant devenez notre nouveau Rabbi Zera, qui prie pour nous, malgré nos erreurs. Et ils ont dit non, on dit ma pitam. Et donc ça les a forcés à faire tchouva. C'est la même histoire qu'on retrouve chez Sipura Baal Shem Tov, et Moïse et Agonov. Il y a l'histoire de Moïse et Aganav, qui avant chaque brigandage allait demander une bracha au Baal Shem Tov. Et quand le Baal Shem Tov est mort, il ne comprenait pas qu'est-ce qu'il allait faire. Et il a décidé finalement de faire tchouva pour ne plus voler. Donc il est à tzaddik ou tzarich, c'est sûr. וכבר אמרו זיכרונם לברכה על הפסוק ואני באתי בדבריך שלא חזר גבריאל ונכנס לפנים מן הפרגוד אלא כשלימד סנגוריה על ישראל, וגדעון נאמר לו לך בכוחך זה לפי שלימד סנגוריה על ישראל, כי אין הקדוש ברוך הוא אוהב אלא למי שאוהב את ישראל, וכל מה שהאדם מגדיל אהבתו לישראל גם הקדוש ברוך הוא מגדיל עליו, ואלה הם הרועים האמיתיים של ישראל שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם הרבה, שמוסרים עצמם על צונו ודורשים ומשתדלים על שלומם וטובתם בכל הדרכים, ועומדים תמיד בפרץ להתפלל עליהם, לבטל הגזירות הקשות ולפתוח עליהם שערי הברכה. Voilà, c'est ça les vrais dirigeants d'Israël. Et donc pas tous ces juifs qui se divisent du peuple juif et qui disent que les tzionim c'est des reshoim arurim vetarich leharog otam. Il y a des gens comme ça, les Turkarta et autres, qui se détachent du peuple juif et qui disent d'une grande partie des Bnei Israël que ce serait mieux qu'ils n'existent pas. Ces gens-là, c'est certainement pas des dirigeants et Midat Chassidut, c'est sûr qu'ils ne sont pas arrivés à là. ולמה זה דומה? למה זה דומה? לאף שאינו אוהב שום אדם יותר ממי שהוא רואה שאוהב את בניו אהבת נאמנת, והוא דבר שטבע יעיד עליו, והוא עניין כהן גדול שאמרו עליו שהיה להם לבקש רחמים על דורם ולא ביקשו, וכן אמרו ההוא גברא דאכלי אריה דריחו תלת פרסה דרבי יהושע בן לוי ולא השתאה אליהו בעדי, הרי לך חובה המוטלת על החסידים לבקש ולהשתדל על בני דורם. Donc ça, c'est ברור, c'est פשוט. והנה, une fois qu'on a terminé cela, והנה,
כבר ביארנו חלקי החסידות הראשיים, פרטיהם מסורים לכל ולכל שכל ולכל לב טהור, להתנהג בם בדרך הישר, לפי השורשים האלה. כל דבר בעידו. Une fois que tu as compris cela, eh bien tu as compris quel était les chalkei HaChassidut, ben Ahava, ben Yira le'Ahava, ben Bedibour, ben Bemaaseh, ben Bekavana. Et une fois que tu as compris ça, eh bien tu peux comprendre quel est le Mishkal HaChassidut dans le chapitre 20. Mais ça sera pour demain. À bientôt les amis.